Wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi manna alaina bifadlihil amim. Idz manna alaina bi Muhammadin afdhalul khalqi fahadana ila dinil haq was siratil mustaqim. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad. Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadratil muhtaramin, para alim, para kiyaè, para ulama, para ghuru sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, kong-langkong dâ' sèra sè molja pangasuh Pondok Pesantren Yayasan Sabilul Muttaqin, Kiai Haji Abul Khair Jamiuddin, ki. Sè sanget bâdhân kaulâ ta'ati fatwaèpon. Bân dâ' sadhâjâna para ghuru, para kiyaè, para ustad sè ta' bâdhân kaulâ sebbhut tong-sèttongnga, tapè ta' ngorangè rasa hormat dhân kaulâ dâ' para ajunan, jhughânan dâ' ka para ibu nyai sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bapak, Ibu, wali santri, alumni daripada Yayasan Sabilul Muttaqin sè bisa hadir è ka'dinto tempat dalam rangka memperingati haul sekaligus temmo alumni dan haflatul imtihan. Moga-moga panjhennengngan sè hadir è ka'dinto tempat selalu mendapat ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. Shalawat serta salam jhughânan ta' loppa bâdhân kaulâ haturkan kaharibaan Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maksod sareng tojjhuwân tadâ' laèn, moga-moga dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ èakowa sareng Rasulullah sebagai ommaddhâ, sehingga ollè syafaat beliau, sehingga dhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa salamet è dhunnya, lebih-lebih di akhirat nantinya, dan besok di akhirat akan dimasukkan ke dalam surga yang penuh dengan kenikmatan Allah. Amin ya rabbal alamin. Ibu bapak sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, biyasana manabi bâdâ pangajiân neng ka'dinto nèka lobâr kaulâ sanapa? Hah? Pokol 2. Tèra' ghâllu, ma' tako' sampè' ojhân bâdâ, ma' ghi. Malem ojhân, jâ pon, ghi. Moga-moga èparèngè terrang ghâllu, ghi. Ghi. Sè penting panjhennengngan hadir è ka'dinto tempat, lerres dhâbuna kèyaè ghellâ'. Ghi. Panjhennengngan nèka sanyatana dhâbuna kèyaè ghellâ' ampon cokop, ma'. Kodhu bangga andi' pottra-pottrè èsabâ' è lembaga pendidikan ka'dinto. Kodhu bangga pèrak panjhennengngan selaku wali santri èsabâ' dâ' lembaga pendidikan ka'dinto, wa imma èpasakola, wa imma èpamondhuk, nèka kodhu bangga. Ma' saka'dinto kèyaè. Ternyata neng Yayasan Sabilul Muttaqin ka'dinto sè èkèrènaè bânnè coma pottrana sampèyan, ma', bhunten. Tapè sè èkèrènaè panèka wali santri jhughânan èkèrènaè. Alumni yang sudah keluar panèka ditarik kembali. Untuk ponapa? Pertama adalah kata Nabi, "Man intaqala yata'allamu ilman, ghufira lahu qabla an yakhtuwa." Ini luar biasa lembaga ka'dinto. Rasulullah nèka masènga' ka sahabat, "Wahai sahabatku," kata Nabi, "kabâlâ ka tang ommat, yâ." Sampè' sapanèka Rasulullah, ma'. Dhâbuna kèyaè ghellâ' panèka. "Man intaqala yata'allamu ilman." Sapa-sapa tang ommat jârèya sè ngallè dâri dâlemma. Akadhi ghulâ sareng sampèyan mangkèn, nè. Ngallè dâri dâlemma diundang sareng lembaga pendidikan è ka'dinto, sareng lembaga Yayasan Sabilul Muttaqin è ka'dinto, dalam rangka acara Haul Akbar. Setelah itu diberi pengajian, yata'allamu ilman. Tekka' ghun karo sakejjhâ' panèka. Maka janji baginda Nabi adalah, "Ghufira lahu qabla an yahtuwa." Maka bhâkal èsapora sadhâjâna dhusana tang ommat jârèya qabla an yahtuwa. Sabellunna atèndhâk bhâkal èsapora sareng Allah. Amin. Korang dâ' remma panjhennengngan nèka. Luar biasa, ghi. Sabellunna atèndhâk bhâkal èsapora. Rasulullah ta' adhâbuwâghi ponapa dhusa rajâ, ponapa dhusa kènè'. Coma Rasulullah adhâbuwâghi, "Man intaqala yata'allamu ilman." Sapa-sapa tang ommat jârèya sè ngallè dâri dâlemma, akadhi ghulâ sareng sampèyan bânnè ngallè. Dâ' ka'dinto tempat dalam rangka dan sè kiburu Haul Akbar. Temmo alumni, haflatul imtihan, lalu dikemas dengan acara pengajian, yata'allamu ilman, pas ngajhi èlmona Allah, akadhi mangkèn nèka, tekka' ghun sakejjhâ'. Janji baginda Nabi adalah, "Ghufira lahu qabla an yahtuwa." Maka bhâkal èsapora sadhâjâna dhusana panèka qabla an yahtuwa, sabellunna atèndhâk pon èsapora. Amin ya rabbal. Luar biasa, Bapak. Mangkèn pon la tadâ' dhusana panèka. Rasulullah paham jhâ' ommaddhâ panèka manabi soro ibâdâ males, Pak. Soro tahajjud males. Soro asadhâka napa polè. Pas èberri' kunci panèka ghun soro hadir ka pangajiân. Coman saraddhâ hadir pangajiân sè pas èpatadâ' dhusana kabbhi panèka manabi hadir ka pangajiân sampè' lobâr. Hi? Manabi bâdâ orèng hadir ka pangajiân pas acaca karebbhâ dhibi', kan bâdâ ghi? Terutama bapak napa ibu? Ngako nèka. Apa nèka bâdâ katerrangan, tanya ka ma' kaè mon ta' parcajâ. Ghun-ghun sè maca apa nèka ghi? Kadhi ponapa, Kèyaè? Manabi bâdâ orèng pangajiân, pas acaca karebbhâ dhibi', kan bâdâ kadhâng ghi. Apa ma' ngèdingngaghi kèyaè rowa, lagu lama rowa. Apa mellang aghâbây hadis anyar, ma'. Hi? Pas sè èpadâpa' ayat-ayat Al-Qur'an, sè èpadâpa' hadis Nabi, la ta' èkèdingngaghi, ghun karo abâ'na panèka sibuk sè acaca karebbhâ dhibi'. Wa imma ngantok, otabâ ngantok. Dengan bâdâna angèn sè ngasèr-klèssèran sorè, wah, ngantok, ma'. Otabâ molè kaadâ'. Bâdâ sè molè kaadâ'? Ghi' bhuru bâdâ sè molè kaadâ'? Bâ, bhunten bâdâ katerranganna panèka. Nèka èdhâbuwâghi, nèka kitab Daqaiqul Akhbar. Sapa-sapa orèng sè hadir ka pangajiân, pas acaca karebbhâ dhibi'. Sè bâdâ Pa' Kèyaè, sè bâdâ Pa' Ustad, sè bâdâ Pa' Lora, sè bâdâ Bu' Nyaè, la ta' èdhing-kèdhingngaghi. Otabâ orèng ghânèka pas ngantok, wa imma pas molè kaadâ', nèka è dâlem katerrangan èterrangngaghi jhâ' orèng panèka parappa'na èoker buri'in sareng sètan walahan. Èoker sèra? Sètan walahan. Sètan walahan panèka, ma', budhu'na sètan sè ètugassaghi aghânggu orèng ngajhi kaangghuy èkèbâ ka naraka Allah. Nyamana sètan walahan. Nah, saopama buwi-buwi budi acaca karebbhâ dhibi', ta' osa teggor, ma'. Aro parappa'na èoker. Buri'in, jhâ' la buri' èoker, ma'. Ghellâ' ta' ghellâ', ma'? Apa ghellâ', ma'? Ih, èoker sètan walahan. Abuh, pas molè kadhâng. Èngghi jhâ' la èoker, ma'. Paham, ghi? Tèmon bâdâ sè acaca dhibi', èoker sètan, apalagi ghânèka, ya. Ibu bapak sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Yang kedua, dhâbuna kèyaè ghellâ', lebbi tèngghi ètèmbhâng ngoso 1000 raka'at. È dâlem kita ka'dinto ngèdingngaghi pangajiân. Lerres, Ma'. Nèka dhâbuna Rasulullah dâ' ka Ibnu Mas'ud. Dhâbuèpon Rasulullah, "Ya Ibnu Mas'ud, julusaka sa'atan fi masjidil ilmi, la tamassu qalaman, wa la taktub harfan, khairul laka min atiq raqabah." Bâdâ sè ngoca'aghi, "Khairul laka min alfi raka'atin tatawwu'an," kata Nabi. Ibnu Mas'ud panèka sahabat Rasulullah. Mon Rasulullah nèka apidato, apangajiân, nèka mostè noro' bunte'na Rasulullah, pas trompana Rasulullah èsabâ' è tanangnga, ma', tako' èlang. Dhâddhi urusan sandal èlang nèka molaè lambâ' pon, ghi. Tarompa, mon mangkèn sandal. Jhâ' orèng neng masjid sandal èlang, jhâ'. Lakar tempetta sandal èlang nèka è masjid, ma' ghi. Dhi panjhennengngan ta' osa bu'-kasambu', toron Jum'at pas sandal èlang. Tempetta sandal èlang nèka è masjid. Ta' kèra neng sar malem, ta' kèra neng pasar, bhunten, ghi. Lah nèka Ibnu Mas'ud panèka bân Rasulullah ongghâ. Wa imma ka langghâr, ka masjid otabâ ka panggung panèka. Pas tarompana panèka èsabâ', èkala' èsabâ' è lengngenna. Tako' èlang. Orèngnga nè'-kènè' cabul, ma'. Lha, Rasulullah pas adhâbu, "Ya Ibnu Mas'ud." Nèka dhâbuna kèyaè ghellâ'. "Julusaka sa'atan fi masjidil ilmi." Ju'-toju'na dhibi'na sakejjhâ' jârèya, Ibnu Mas'ud. È tempat orèng sè nyarè èlmo, akadhi mangkèn nèka. Sakejjhâ' nèka bâdâ sè ngoca'aghi samennit. Sakejjhâ' bâdâ sè ngoca'aghi 5 mennit. Sakejjhâ' bâdâ sè ngoca'aghi sakettep mata. Nèka bânnya'. Bânnya' muskel. Sakejjhâ' bâdâ sè ngoca'aghi sakettep mata. La tamassu qalaman. Sanajjân dhibi'na jârèya neng è pangajiân jârèya, la tamassu qalaman, ta' neggu' pulpen. Wa la taktub harfan, ta' nolès tekka' sahorop. Ta' nolès tekka' sahorop. Jârèya khairul laka min atqi raqabah. Lebbi bhâghus ètèmbhâng dhibi'na jârèya amardhika'aghi 1000 budhâk. 1000 budhâk, ma'. Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq cuma memerdekakan satu budak yang bernama Bilal bin Rabah, Rasulullah pon adhâbu, "Bâ'na ollè sèttong kottha è sowarghâ. Sampèyan ollè sèttong sowarghâ. Sèttong kottha è sowarghâ." Gara-gara Bilal bin Rabah panèka èpamardhika'aghi ghun karo sèttong. Lha rèng ngajhi panèka fadilana. Allah Karim. Alfi raka'atin tatawwu'an. Bâdâ sè ngoca'aghi ghi' lebbi bhâghus ètèmbhâng abhâjâng 1000 raka'at hale sonnat. Luar biasa. Èlmona Allah manabi èajhi sè pa' nèka, Ma'. Paham, Bu', ghi? Bu'? Paham? Èlmona Allah manabi èajhi sè pa' nèka, Ma'. Sala abâ' la dhusa marèna nèka palèman, dhusa pon la tadâ' kabbhi. Nèka sè ajhânjhi jaminan baginda Nabi, Ma'. Dhâri rajâna èlmona Allah. Sè èajhi sareng kaulâ sareng sampèyan panèka. Pas dâ' remma ghânjhârânna panitia panèka, ghi. Sè aladhinè sampèyan sadhâjâ. Pas dâ' remma ghânjhârânna para ustad, para ustadzah, para bu' nyai, para kèyaè. Napa polè? Allah Karim. Moghâ-moghâ maso' sowarghâ kabbhi. Moghâ-moghâ maso' sowarghâ kabbhi. Amin, ya rabbal alamin. Yang kedua, Ibu Bapak, panjhennengngan ka'dinto kodhu bangga, andi' pottra neng ka'dinto èpamaso' dâ' lembaga ka'dinto, can sè ghellâ' ka'dissa', tidak semua lembaga pendidikan begitu akhir tahun panèka pas mabâdâ acara pangajiân, tidak semua. Jelas sowara ghi? Ta' terganggu nèka, bhunten? Ghi. Penting fokus sampèyan, ghi. Tidak semua lembaga pendidikan begitu akhir tahun panèka, pas mabâdâ acara haflatul imtihan, ada temu alumni, pas terros can sè ghi' bhuru ada haul. Tidak semuanya. Mangkana panjhennengngan nèka kodhu asakalangkong. Bisa hadir è ka'dinto tempat, diundang sareng yayasan ka'dinto dalam rangka èpanoro' ngajhi. Contoh, ollè ghulâ acarèta ghi. 5 tahun yang lalu, ini terjadi di kota Jember. Onèng Jember, sampèyan? Kamma. Oh, jhâ' rèng Lenteng onèng ka Jember. Nah? Jember, onèng Jember. Jember nèka Cangkreng ka bârâ' sakonè', hi. Poko'na ka bârâ', kamma bârâ' nèka, ma' posang. Kassa', kassa' kamma? Bârâ' kamma? Kassa' ghi. Lah nèka bârâ' terros. Terros sampèyan ka bârâ' sampè' dâpa' ka Jember. Ghânèka Jember, ghi. Nah, jadi bang, nèng ta' onèng. Cerita 5 tahun yang lalu. Nèka bhândhingngaghi maso' lembaga pendidikan ka'dinto. È kota Jember nèka, Ma', hati-hati panjhennengngan sè andi' pottra kellas 3 SMA. Ghi, andi' ponakan kellas 3 SMA, hati-hati. Terutama sè asakola neng kota-kota besar. Mon è pesantren kanto kan nyaman. È kota-kota besar, di Surabaya, è Malang, è ka'emma sadhâjâ. Hati-hati, 5 tahun yang lalu, ada sekelompok siswa kelas 3 SMA. Nèka ghulâ acarèta. Ma'lè ghâbây referensina panjhennengngan. Tako' dâpa' dâ' ka'dinto tempat, ma'. Moghâ èjhâuwaghi. Begitu abâ' nèka menghadapi lulusan sekolah kelas tello', nunggu pengumuman, sekelompok siswa panèka kumpul di tengah alun-alun Kota Jember. Akompol nantos pengumuman lulus sekolah. Begitu diumumkan lulus sekolah, ternyata na'-kana' nèka bukan sujud syukur, abâ'na bangga terhadap asakola sè la lulus, bânnè sujud syukur, tidak. Bânnè mengadakan acara haflatul imtihan, tidak. Apalagi mengadakan acara pengajian. Tapè na'-kana' kelompok, na'-kana' dhât-ghundhâdhân panèka, dârina pèrak abâ'na pesta minum-minuman keras. Ini terjadi di Kota Jember. Minum-minuman keras, Pak. Sampai malam dia itu. Ternyata begitu jam 11 malam, na'-kana' sè minum minuman keras panèka dalam keadaan teler, dia pulang ke rumahnya. Dhing dâpa' ka dâlemma ka romana panèka, bânnè langsung tèdung, Ma'. Na'-kana' sè mabu' ghellâ' panèka maso' ka dâlemma, pas maso' dâ' kamar èbhu. Èbhuna sè parapan tèdung ngèddhâ. So na'-kana' nèka èbentak dengan berpakaian topeng ala ninja, pisau di depan tangan. Menggertak èbhuna sè parapan tèdung. "Ibu, bangun, Ibu! Mana uang? Mana perhiasan?" Sang ibu kaget. Dia bangun dari tidur tengah malam jam 11, tahu-tahu di depan kamarnya ada sosok tubuh tinggi besar dengan berpakaian topeng ala ninja, pisau di depan tangan, menggertak èbhuna sè parapan tèdung. "Mana uang? Mana perhiasan?" Ini terjadi Kota Jember. Karena nyawa taruhannya, sè èbhu panèka tako', ngètèk, terpaksa so èbhuna panèka. Pèssèna èbâghi, kalongnga èbâghi, antèngnga èbâghi, emmassa èbâghi. Begitu diambil oleh anak ini, gara-gara efek minum-minuman keras, seluruh uang dan perhiasan èambil so na'-kana' panèka. Gara-gara efek minum-minuman keras, dia melihat ibu yang tidur itu sudah seperti melihat pacarnya sendiri. Dan dia menggertak sekali lagi. Todi', Ma', èpamaso' ka lè'èr, Ma'. Èbentak polè so na'-kana', "Tolong Ibu buka baju satu-satu." Air mata keluar tanpa terasa dari mata sang ibu. Karena ketakutan dia itu, terpaksa so èbhuna panèka kalambhina èbukka'. Errohga èbukka' sampai sang ibu ini telanjang bulat. Setelah itu diperkosa oleh anak ini secara menyedihkan. Begitu puas na'-kana' nèka memperkosa sang ibu, dia lari loncat lewat jendela. Untung sang ibu berteriak, ditangkap anak ini oleh keamanan. Apa yang terjadi? Begitu dibuka topeng ala ninjanya, ternyata yang mengambil harta perhiasan dan memperkosa ibu itu adalah anak kandungnya sendiri. Dosa apa yang harus menimpa na'-kana' panèka? Padahal baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampon adhâbu, kata Nabi, "Tsalasatun la yadkhulunal jannah wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah, al-aqqu walidain, al-mar'atul mutarajjilah wad duyus." Ini kata Nabi 1400 tahun yang lalu. Rasulullah ampon adhâbu, "Tsalasatun la yadkhulunal jannah." Nèka wasiat Rasulullah, Ma'. Kabâlâ sahabat nèka tang ommat. Terutama ommat sè ta' nyemmo' sèngko', artèna ghulâ sareng sampèyan, Ma'. Soro kabâlâ sareng Rasulullah. Kabâlâ ka tang ommat, terutama ommat sè ta' nyemmo' sèngko'. Mon terro salamet dhunnya akhèrat, jauhi tiga perkara ini, kata Nabi. "Tsalasatun la yadkhulunal jannah." Bâdâ tello' kalakowan, mon èlakonè sala sèttong dâri tello' jârèya, la yadkhulunal jannah, ta' bhâkal maso' ka sowarghâ tang ommat jârèya. Wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah, bân bhâkal ta' èabâs bân Allah ghu'-lagghu' neng akhèrat. Pas atowat sahabat, molar sadhâjâna, Ma'. "Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah." Atowat, Ma'. Ètanya'aghi bân Rasul, "Arapa ma' wat-towadhân bâ'na? Ma' pas molar, ma' pas nangès, arapa?" Sahabat ada yang berani, "Rasul, ajunan ghi' bhuru aberri' pengumuman. Tsalasatun la yadkhulunal jannah." Bâdâ tello' kalakowan mon èlakonè sareng ommaddhâ bhâkal ta' maso' sowarghâ. Abdhina sadar. Ta' kèra maso' ka sowarghâ mungkin karna abdhina ama'siyat. Abâ' ta' abhâjâng. Abâ' ta' apasa. Abâ' lakona ngèco', tapè abdhina masih punya harapan. Tatkala marè èsassa untuk maso' kepada surga Allah, ajunan ghi' bhuru nerrossaghi, "Wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah." Bhâkal ta' èabâs sareng Allah ghu'-lagghu' neng akhèrat. Pas dâ' ka'dimma dhân ghulâ panèka? Bhâkal ta' èabâs, Ma'. Pas dâ' ka'emma dhân, soro jhâ' towat sahabat panèka. Apa yang tiga itu? Ternyata kata Rasul yang pertama adalah al-aqqu walidain. Jhâ' sampè' bângal ka rèng towa duwâ'. Kèngèng, Pak. Jhâ' sampè' bângal ka rèng towa duwâ'. Bâdâ sè bângal kanto ka rèng towana. Ambuwi pong-pong ghi' ta' matè. Hi. Punya pangkat dan jabatan model napa sampèyan? Mon bângal ka rèng towana, la yadkhulunal jannah wa la yanzuru ilaihim yaumil qiyamah. Ta' bhâkal èabâs ghu'-lagghu' bân Allah neng akhèrat. Alèm sakalè sampèyan, lebbi pènter dhâri rèng towana. Adhu, na'-kana' mangkèn èkoca', Ma'. Sopan apa, Pa', ma' koca' engko'. Bâ'na SD ta' tamat, madrasah ta', engko' rè, la sarjana engko'. Sapanèka, Ma'. Kèng ghi' ngènom ghâllu, ghi. Jâi. Jadi, yang pertama panèka, Ma', jhâ' ngal-bângal ka rèng seppo duwâ'. Dhâddhi, sampèyan makè la soghi dâ' remma'a bhâi, alèm sakalè sampèyan. Mon èkoca' bân rèng towa tarèma. Bânnè pas ngoca', "Bâ'na ta' kalowaran madrasah, Pa'. Engko' rè sarjana." Ta' ngènèng bâli bâ'na. Jhâ' sapanèka, Ma', ghi. Jhâ' sampè' masakè' atèna rèng towa. Paham, Bu? Bâjâ ghi-ènggiyân, Bu. Paham, ghi? Kadhâng juk-talanjuk ka embu'na, Bang. Embu'na soro atana', sampèyan sè ngakana. Bâdâ sè nga' nèka. Bânnya'. Embu'na soro aghâbây cèngè, sampèyan sè ngakana. Mon aghâbây dhibi' ta' anapa, Ma'. Tako' pas bâdâ tamoy. Nèka bâdâ carèta nèka. Acora' lebur ngèdingngaghi carèta, sampèyan. Pasa'an ghi' bhuru nè, tellasan. È compo' ghulâ. È Jhung Cangcang Mekkasân, ghulâ ta' acaca neng kanto. Bâdâ na'-kana', Bu. Akuliyah è Jhâbâ. Nèka conto, ghun. Na'-kana' binè' akuliyah è Sorbhâjâ. Mahasiswi. Lha nèka pas ngoca' ka embu'na, pasa'an ghi' bhuru panèka, pasa'an nèka. Pas ngoca', "Bu, engko' tellasan rèya katamoyna, Bu." "Iyâ, Bhing, arapa?" "Enjâ' tang kanca dhi Sorbhâjâ ro terro tao tang roma dâ' enna'." Marè tellasan, "Iyâ, ta' arapa." "Enjâ' maksod engko', mon dâteng berri'i jhâjhân rowa, Bu. Berri'i kopi, berri'i tè, ebbo. Tamoy jhâu, Bhing, tamoy semma' bhâi mon dâpa' ka bâktona dhuhur, bi' engko' èdhâ'ârè. Apa polè tamoy dhi Sorbhâjâ? Èdhâ'ârâna bi' engko'." "Iyâ, Bu, iyâ, Bu." Cè' la rèng Madhurâ, Ma', mon bâdâ tamoy kan cè' sarana, Ma'. Rèng Madhurâ nèka mon bâdâ tamoy, makè ta' andi' napa nyarèyaghi, Ma'. Molaè pas dâri Jhâbâ. Tamoy jhâu. Coman saradda sèttong, Bu. Sèttong can ana'na sè aghuli è Sorbhâjâ. Apa, Bhing, saradda? Mon tang tamoy dâteng, sènga' bâ'na jhâ' kalowaran, Bu, yâ. Dâ' remma, mon tang tamoy dâteng, bâ'na jhâ' kalowar, Bu. Polana embu'na bâ'-jubâ', Ma'. Bâh, nèka asli tellasan ghi' bhuru nèka. Polana embu'na bâ'-jubâ'. Cerita singkat, marè tellasan dâteng panèka rombongan panèka. Dhu motor, Ma', lakar dhu motor. Ngoca' ana'na, "Bu, yâ tang kanca la dâteng, Bu." "Iyâ, Na', iyâ, Na'. La èsiyappaghi bi' engko' kabbhi rèya. Apolè sè tellasan jhâjhân la, la. Adhu, la cè' bânnya'na rèya. Mara, mara, mara." Èpatoju', Ma', cerita singkatta. Dhing la toju', apa yang terjadi? Jhâ' la nyama embu', Ma', rèng towa, terro tao, ah. Nga' sapa kancana tang ana', ma' pas engko' ta' èbâghi kalowar engko'. Ghu ta' nyongngo' dâri candhèla, Bu. Sè embu' nèka nyongngo' dâri candhèla. Ya Allah, ternyata ana'na tang kanca rè theng-ghântheng sè binè' din-raddhin. Oh, cengngeng jhâ' la rèng Madhurâ, Ma'. Ngètèlè rèng binè' pakè'na din-raddhin, rèng lakè' theng-ghântheng, cengngeng sanèka cekka' è candhila. Adhu, ètemmo so kancana. Nèka roco nèka, ètemmo so kancana. Ding la ètemmo so kancana, pas ngoca', "Loh, ini siapa?" Kanan. "Ini siapa?" È candhila, "Arè sapa?" Wah, anan ngejjhit, Pak. Pola ngètèla embu' nyongngo' è candhila, pas nyampellong. Embu' nè nyampellong. "Ini siapa?" Panèka pas nyampellong panèka ana' nèka. Nyampellong ka embu' pas ngoca', "Oh, ini. Ini adalah pembantu saya." Korang ajhâr panèka, Pak. Embu' nèka oca'è pembantu, Pak. Luar biasa korang ajhâr na'-kana' panèka. Mangkana tè-ngatè sampèyan, ghi. Mon andi' ponakan, pottra kompoy, asakola è Jhâbâ tè-ngatè. Hi? Abu mola dâteng, bah, model makè kè'-lakè', ma'. Pas obuna model en-laèn, model, ma'. Mangkèn para'-para' tellasan hajji nèka. Pas èrèng èpaceppak, crat. Kan bâdâ dâ' ngodâ dâ' sèghi. È bun kanan, crat. È attas bâri' jhângghâr tabing. È budi bâdâ bunto tikus di belakang. Abâ' tèngè tanya'aghi sopan ma' model nga' rèya aghuliyâ è Jhâbâ bân, Cong. Ini Surabaya punya, Bapak. Cèthagghâ bungkol to, jân ghulâ sini. Ngoca', "Ini Surabaya gaul." Ta' ngartè, gaul nèka berasal dari kata gaul, artinya jhârângkong. Lha nèka ta' ngartè dat-ngodâdhân mangkèn. Ini gaul. Èpaceppak. Èpaceppak. Bhender jhângghâr tabing, è. È budi nèka bâri' bunto tèkos. Allah Karim. Ding ètanya'aghi, "Nèndhâ sapa, bân?" "Nèndhâ rèng turis, rèng barat." Mon rèng barat pantas, Ma'. Kenapa? Orangnya tinggi, kulitnya putih, hidungnya mancung, bunto tikus pantas. Anapa? Orèngnga tèngghi, kolè'en potè, èlongnga, mon rèng lèntèng. Ra nè'-kènè', celleng, èlongnga bèbè'è, bunto tèkos, nga' wè-ruwè, Ma'. Buh, torè napa teppa', kah? Paham, ghi? Lanjut, ghi? Ta' panas, sampèyan? Abâ ghuli sè panas. Enten sakejjhâ', sakejjhâ'. Sè pentèng ta' ngorèngè ghânjhârân, ghi. Pon lè' kaollè ghellâ' panèka, pon. Dhâbuna kèyaè ghellâ', pon lè' kaollè. 1000 raka'at. Padâ moso 1000 amardhika'aghi budak panèka. Sèttong budak, sèttong kottha' sowarghâ. Mon 1000. Sè èmaksod rèng towa panèka ternyata, sè èmaksod rèng towa ini ternyata ada tiga. La nèka pangkat dan derajatnya sama. Tello' nèka pangkat bân derajatnya padâ, ta' ollè bân-labânan. Sèttong sè ènyamaè rèng towa adalah orang yang melahirkan kita, eppa' so embu' ta' kènèng labân. Yang kedua, pangkat dan derajatnya sama bân ta' ollè labân, orang yang melahirkan istri kita atau orang yang melahirkan suami kita, mattowa ta' kènèng labân. Nèka bânnya' nèka, ghi. Bâdâ sè bângal ka mattowana? Ambuwi, ghi. Ambuwi pong-pong ghi' ta' matè. Terutama mon pas sèttong roma antara mattowa binè' so manto binè' atokar malolo panèka, ghi. Ambuwi, ghi. Sè èkatokar ghun masala cabbhi. Bhunten, bâdâ carètana panèka. Ècarèta'aghi pas lobâr, ghi. Empona lesso, ghi. Masala cabbhi, Ma'. Antara manto binè' so mattowa binè' atokar ghârâ-ghârâ cabbhi. Carètana sapanèka. Nèka pas bâdâ carètana panèka, mon tadâ' carètana kan ta' lebur tèngghi. Manto panèka aghigir, Ma', yang-sèyang. Tatangghâ ngèdhing kabbhi, jhâ' sampè' sanèka neng kanto, lè. Tatangghâ panèka ngèdhing kabbhi, entar kabbhi. Bâdâ apa, bâdâ apa? Ma' jhâ' rammèna sèttong roma rèya. Ternyata tokar manto binè' so mattowa binè'. Adhu, ma' jhâ' rammèna, yâ. Jhâ' ghun bâ'na ta' tandhâ' ngala, yâ, ka embu'en. Embu'en bâ'na towa la, mattowana bâ'na towa. Apa jhâ' mangkana, engko' rèya ghi' buru kol 2 sèyang rè entar ka pasar. Kol 2 sèyang entar ka pasar, engko' terro cabbhi. Ghun masala cabbhi, Ma'. Terro cabbhi engko' cè' dhibi' èkakan bi' engko' rè-sorè rèya. Dhing ècongngo' ternyata cabbhi rèya, Pa', èkocèk so tang embu', èkarojhâ'. Dhâddhi tatangghâ, "Ya Allah, ghun karo masala cabbhi bâ'na, yâ. La rammè nga' rèya, astabâ. Embu' pas ngèdhing, molaè ghellâ' ta' onèng embu', ma', jhâ' masala napa? Sè èghighir somantona. Korang ajhâr, pon, ta' bos-abosan ghâllu. Engko' lesso panas entar ka pasar. Embu' ta' paham, rèya mattowa binè' panèka. Ternyata masala cabbhi. Apa ghun masala cabbhi rèya bâ'na nè'-kènè', Bhing, can embu' nèka tokèr rèng binè'. Ghun masala cabbhi sèttong nè'-kènè' rèya bâ'na, yâ. Sè pas atokar ka engko', pegghel ka engko', tatangghâ dâteng kabbhi, yâ. Engko' ghun ngala'-ngala' sèttong nè'-kènè'. Bân tao lakèna bâ'na sapa? Jhâ' la mattowa binè', ma' embu', ma'. Èambât kabbhi. Lakèna bâ'na sapa? Engko' sè ngandung. Puh, puh. Engko' yang melahirkan, engko' sè nyosowè, sè masakola sèngko', sè malako sèngko', dhila rajâ èkala' abâ'na. Engko' ghun karo cabbhi sèttong jiyâ èkakan sakalèyan, bân la pegghel. Tang ana' rè cabbhina rajâ'ân sojiyâ, èkakan bhennar, cobân ko' ta' pegghel, Bhing. Abhujhu' sè aghellâ' tatangghâ kabbhi, bhing, Pa'. Budhâr, jhâ' la embu', ma'. Tang ana' jârèya cabbhina rajâ'ân sojiyâ, can. Èkakan bhennar, sobân engko' ta' pegghel, Bhing, can. Ya Allah, pas nga' nèka tokèr, ma', ghi. Padâddhi ghellâ'ân bânnè, ghi. Apa aghellâ' ngartè sampèyan? Napa? Cabbhi. Oh, cabbhi rajâ. Rajâ'ân soghi nèka, sanèka. Pon cara lagi. Yang kedua, bukan bâdâ tello' nèka, Ma'. Pangkat dan derajatnya sama dengan kedua orang tua, sè ta' ollè labân èngghi panèka ghuru ngajhi. Ghuru ngajhi jhâ' sampè' labân sampèyan, Bu. Akadhi para kèyaè, para ustad, para bu nyaè, para lora, jhâ' labân, Bu. Ngartè, ya? Jhâ' labân, karna sè mapènter poter-potèrna sampèyan panèka perantara beliau panèka, Pak. Akhlaknya, budi pekertinya, agama. Sè malaè bârâmma carana adu'aaghi rèng seppo. Nèka para kèyaè panèka sè èadâ' panèka, Pak. Para bu nyaè sè malaè, jhâ' bân-labân panèka. Nèka pangkat dan derajatnya sama dengan kedua orang tua. Sè mapènter poter-potèrna sampèyan. Panèka perantara beliau. Abhâteng la ana'na pènter. Èomomaghi neng imtihan. Juara satu lomba siswa teladan terbaik. Can MC, jhâ' la MC, Ma'. Mon manyamana kan sesuarana, eh? Dia adalah abit, Ma', eh? Ta' dhuli kabâlâ, jreng, nyan mosè. La wali santri ngèdingngaghi, teppa' ka sapa? Èolang polè so MC. Dia adalah. Jhâ' la ngoca' arapa, jhâ' la sapa sè nèka? Pas pamonyè musik, jreng. Neng kabbhi nèka. Èolang polè, juara satu, siswa teladan, santri teladan, dia adalah wali santri sè nantos tugas nèka, Ma'. Lah nèka sè èsebbhut bânnè ana'na, Ma'. Eppa' sombun. Dia adalah putra dari Bapak Haji Abdurrahman dan Ibu Haji Fatimah. Kepada kedua beliau adalah pasangan yang sangat serasi. Padahal tokar malolo ghânèka. Èkocè' serasi so MC panèka. Pasero maju kepada kedua orang tua untuk juga naik ke atas pentas. Aduh, kojok sè ajhâlân eppa'na, Ma'. Oh, pas lèma ta' tolè ajhâlân sè nèka, Ma'. Entar ka attas panggung. Èkoca' so, "Ka', ana'na bâ'na pènter, Ka'. Wa' juara sèttong bâ'na." Apa yang terjadi? Pas ngoca' apa? La ta' neng di tas-attas la, Cong. Tas-attas la kala terpènter, wah. Padahal sè pènter panèka ki perantara kiai, para ustad panèka. Ta' èbâca, Bu. Emban la kala pènter, wah. Bu. Emban pènter. Pas ngoca', majâdi'in sè bâdâ Lumajang ro la kala pènter, wah. Ahli qori. Majâdi'in matè, Ma'. La ustad kara kiai, para bu nyai, ta' èbâca panèka. Mola ghâghâ'ân, coba pas ana'na budhu. Soro ngè'rot ta' lem tao. Di budhi pas ngoca', "Jhâ' tang ana' so kiai ro èajhâri apa? Tang ana' jhâ' budhu, palèng, palèng la èsoro mècet malolo rowa." Aduh. Lesso, Ma'. Kènèser kiai nèka. Kanto sanapa lembaga bân bulân bâjârra? Nah? Sabulân. 40. Sabulân. Celleng burin biyan nèka. Bânggi, Ma', ciri-cirina rèng cerrè' panèka burin celleng, Ma'. Mon ta' parcajâ palèman sampèyan, paha kaca. Bâ bhunten nèka dhâbuna rèng Madhurâ kola. Pacongngo' mon celleng cerrè' berarti sampèyan. Masa' terro andi' ana' soleh bân soleha panèka 40.000. Manglo ustad ros-koros kabbhi kèsa. Jhâ' 40, Ma'. Sabulân, Allah Karim. Mon mellè pulsa, mèyan sakejjhâ' tadâ'. Ya Allah, torè napa, mèyan? Ghi? Empèyan onèng TK Al-Hikmah Surabaya? TK Al-Hikmah. Bânnè SD, bânnè madrasah ibtidaiyah, TK Al-Hikmah. Kaulâ andi' ponakan, pottrana Ki Mujahid. È Sorbhâjâ panèka. Èpasakola TK Al-Hikmah, pendaftaranna malolo panèka, nèka 1.500.000, Ma'. Pendaftaranna sakola TK, 1.500.000, Al-Hikmah. Bâjârâ bân bulân, 950.000 bân bulân. Ah, nèng kanto, 40.000. Celleng. Torè napa kènè' sèrè, Bu? Sè aghâbâyâ madrasah kèyaèna, sè aghâbâyâ pondhuk kèyaèna, sè aghâbâyâ masjid kèyaèna, sè aghâbâyâ langghâr kèyaèna, sè aghâbâyâ mosolla kèyaèna, sè mapènter pottrana sampèyan kèyaèna, salanga' nèka ghi' ta' nemmo bhendher kèyaè kadhâng ka sampèyan panèka. Pas bângella sampèyan ka kèyaè nèka. Abâ kèyaè nèka, Ma', mon nènda sampèyan soghi lalambâ', Ma'. Kèyaè andi' pèssè, ghâbây lembaga pendidikan. Andi' pèssè, ghâbây masjid, andi' pèssè, ghâbây pondhuk, andi' pèssè, ghâbây langghâr. Mon sampèyan andi' pèssè, ghâbây motor. Bhunten ongghuwân panèka. Paham, ghi? Nèka pertama. Karè duwâ', Ma', ghi' abit panèka. Kan bâdâ tello' can Rasulullah sè ta' maso' ka sowarghâ. Pol bârâmpa la? Tako' dhuhur, Ma'. Nah? Terros, ghi? Ghi, bilâ polè sè tatemmo ta' ènggi. Yang kedua, kata Nabi, "La yadkhulunal jannah," ta' bhâkal maso' ka sowarghâ tang ommat jârèya. "Wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah," bân bhâkal ta' èabâs bân Allah ghu'-lagghu' neng akhèrat. Yang kedua adalah al-mar'atul mutarajjilah. Orèng binè' sè kè'-malakè' bân orèng lakè' sè nè'-binè' ta' kèra maso' sowarghâ. Ènga'è nèka. Bâdâ neng kanto rèng lakè' antèngan bâdâ? Tako' teppa' ka pottrana sampèyan. Rèng lakè' obu' gondrong bâdâ? Ambuwi dhuli cokor sè ta' mahèlap. Ghi? Wah, tong ma' gondrong. Apa? Panèka lora pottrana kèyaè. Makè lora sakalè. Ghânèka polana soro morok ta' tao, soro apidato ta' tao. Abâ'na pottrana kèyaè, pas mahèlap. Pamarjâng obu' nèko tasbih. Allah, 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 mau ke mana? Paham, ghi? Mon anyaropanè rèng binè', kata Rasulullah, "La yadkhulunal jannah wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah." Ta' kèra maso' sowarghâ, bân ta' èabâs bân Allah ghu'-lagghu' neng akhèrat. Nèka Rasulullah sè adhâbu, ghulâ ghun karo madâpa'. Pong-pong ghi' ta' matè. Paham, ghi? Laèn mon Imam Al-Ghazali. Imam Al-Ghazali nèka obu'na lanjhâng, Ma'. Ma' lanjhâng kèyaè, karna Imam Al-Ghazali nèka lakona ngafallaghi hadis, ngarang kètab, ta' sempat sè ngettegghâ obu'. Imam Al-Ghazali nèka hafal 350.000 hadis, 350.000 hadis. Kèngèng malanjhâng obu'. Mon ghun karo sampèyan fal-afal an-nadhafatu minal iman. Hah? Pajhâ malanjhâng ya? Mau ke mana? Hi? Èngghi mon kèyaè lambâ' kassa, la karna saktè, lambâ'. Mangkèn. Lambâ' ya, la karna atapa, mangkè obu'na lanjhâng, ta' sempat, lambâ', atapa. Arapa atapa? Adâ' sè èkakanna. Dhâddhi paha-pasa sakalè, adhikkè'. Mangkèn jhâ' wa'-buwa'an la bânnya' kabbhi, makanan bânnya' palèng. Ta' osom dhurin, bâdâ dhurin mangkèn. Pas ghi' atapa ampèyan. Aduh. Nah? Paham, ghi? Mon lakè', palakè', rèng binè'. Bâdâ rèng binè' bun pandâ' rèya. Ta' amonyè la, ta' amonyè. Hah? Insyaallah, ma' bâdâ jawab insyaallah. Bu, orèng binè' ghi' malakè' ta' maso' sowarghâ bân ta' èabâs bân Allah. Kèya ini, ya. Dhâddhi mon binè' bâbinè', la ta' osa wat-maghâwat. Èngghi mon pangajiân. Dâ' nèka nèka, ya. Ini sudah bagus, ghi. Kodhungnga, kalambhina ta' osa ret-seret, cokop nga' nèka. Kodhung model nga' nèka kelihatannya cantik, ghi. Sejuk kelihatannya. Ta' osa adâ' model. Abu jhâ' mon entar ka mantan, Pak. Ghâdhâ' model kodhung rèng binè', pas jutek ghiyan cong-cong. Sè aghellâ' berarti pengalaman, ya, ghi. Rombongan entar ka mantan, dâ' emma' arè can ghulâ. 10 orèng pas cong-cong tèngghi, Ma'. Mon orèngnga tèngghi, ta' jadi gini, orèngnga cong-cong tèngghi sanèka. Bidhi keluar di motor, teghâdhup. Torè napa, Bu? Perempuan memang harus tutup aurat, cuman ta' ollè nyiksa. Cong-cong. Nah, mon nga' nèka kan bagus, kan? Cong-cong tadâ', mangkèn nèka model napa mon ka mantan? Èpalè'lè' ka lè'èrra. Kodhungnga èpalè'è' nèka. Di budina ta' ngènènya, bâh. Nyiksa panèka. Èngghi, Ma'. Ding la èberri' sè ghuring. Apa yang terjadi? Ghun maso' sasèndok rejekkè. Anapa? Tacekkel. Ya Allah, Ma', nyiksa. Cuman rèng binè' nèka cerdas, Ma'. Makè sè ghuring ghun karo sasèndok sè maso', ternyata lebbi nèka sè maso' lemettas, Ma'. Ma' bisa jân ghulâ sanèka, maso' lemettas. Nèka sè ghuring kè' bhidhâ, kadhâng capcay, Bu. Capcay nèka kowa, ma' bisa maso' ka attas, ma' ta' katoro' jân ghulâ sanèka. Ya Allah, ambuwi. Todus. Bân sadhâjâ nèka padâ, jhâ' ghulâ pernah, Ma'. Nèng ta' èghâbâna daerana dimma sè. Nèka ajhijhir nèka ollè capcay maso' ka attas kabbhi. Ma' ta' bucor, jhâ' kowa ghi nèka. Pas ngala' polè, ternyata nèng attas nèka bâdâ plastik, Ma'. Ghulâ. Jhâ' mon akal rèng binè'. Masya Allah. Waduh. Ambuwi, ghi. Torèna, yâ. Ambuwi. Jhâ' bu kalambhiyân rèng lakè', kaos rèng lakè' èyangghuy la serret, Ma'. Ghi. Ca'èpon Rasulullah, "Kasiyatun ariyat." Orèng binè' mon ngangghuy kaos serret, kalambhi serret jiyâ kasiyatun ariyat. Akalambhi kèng abhângkang, abhângkang kèng kalambhi. Jhâ' rep-arebbhân maso' ka sorghâ, bâuna bilâ ta' kèra. Paham, ghi? Jhâ' karo èalem sè lakè' la pona lèng-lèng. Rèng binè' nèko èalem, Ma'. Adhu, Lè'. Bân mon ngangghuy kalambhi nga' rèya, Lè', persis kaya gitar towa. Mon ngoca' gitar towa kan sakejjhâ' akaca lèng-lèng, ghi. Akaca lèng-lèng. Èco-kocem, yân. Gitar towa nèka bânnè Spanyolan kassa', Bu. Lambâ' gitar towa nèka mon bâdâ rèng ngamen ngangghuy eppak tak-kotak kassa'. Tajâ'ân ding, ding, ding. Ding, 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 sè nyamana gitar towa, ghi. Paham, Bu? Puh, polè mon tellasan, Ma'. Huh. Pas entar ka tokang jhâi', "Lè', kaèn èjhâi'aghi, Lè'." "Kaangghuy apa, Bu?" "Bâ marèn tellasan, Lè'. Kèng èangghuy tellasan silaturahim, Lè'. Bâdâ halal bihalal marèna." Terros, engko' malè ta' kala ka tang po-sapopo sè dâri Jhâbâ. Sènga' parapèyaghi, settè'aghi, Lè', yâ. Settè' dinna' kanan, settè' engko' malè metto teng-kentengan, Lè'. Ka tokang jhâi'in. Mon sè koros ta' ana, mon sè lempo, Ma'. Èsettè' sè kacèr ngolpa sè kangan. Saporana, Bu, saporana, ghi. Wah, kèng ghuna ghiyâ nas-panas, Bu. Sè terakhir, panas, mon. Ghi. Kata Rasulullah, "La yadkhulunal jannah," tidak akan pernah masuk surga. "Wa la yanzuru ilaihim yaumal qiyamah," bân bhâkal ta' èabâs ghu'-agghu' tang ommat jârèya bân Allah neng akhèrat. Sè nomer tello' èngghi panèka, "Wad-dailuthu." Dayus. Onèng dayus? Wad-dailusu onèng? Wad-dailusu nèka sapanèka otabâ dayus? Bâdâ'â. Neng Lenteng, bânnè Lenteng, ta' dhâsar apa? Kampongnga Dârâmista, ghi. Bâdâ neng Dârâmista nèka, orèng lakè' la andi' binè, kèng ghi' lebur ka binèna orèng. Bâdâ. Bânnya'. Dhu, Waya, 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 rèya. Ambuwi, Ma'. Pong-pong ghi' ta' matè, ambuwi. Apa panèka? Ta' maso' sowarghâ pon ta' èabâs bân Allah. Tako' congot èyolanga polè, èyolanga. Bhunten ètanya'aghi soalna. Bâdâ'â orèng lakè' neng Dharmista panèka la andi' binè, kèng ghi' lebur ka binèna orèng. Bâdâ, Bu'? Adâ' ma' bânnya', yâ. Ambuwi, Ma'. Otabâ sabhâligghâ, sabhâligghâ, orèng binè' la andi' lakè, ghi' lebur ka lakèna orèng, bâdâ, Ma'? Adhu, bânnya', iyâ. Adâ'-adâ' remma rèng enna' rèya. Ma' padâ sosor bhâjâ berarti rèya, ghi. Sampèyan, Bu', ghi, la andi' lakè, kèng ghi' lebur ka lakèna orèng. Kènga'è, Bu'. Pa', kènga'è, orèng binè' raddhin panèka ghun 3 meter. Paham? Orèng binè' raddhin nèka ghun 3, kelihatannya, wah, kalau ini bening, glowing. Orangnya cantik, putih, langsing, 3 meter, Ma'. Ding èsemma'è padâ so binèna. Mon ta' ontong, cèlo'an so binèna panèka. Bhunten, begitu juga, Bu, orèng lakè' ghântheng nèka ghun 3 meter, Bu. Wah, kelihatannya, wah, ini orangnya tinggi, ada kumisnya sedikit. Pahèna-karèna, arè mon maso' ka èlong, wah, iyâ, iyâ, iyâ. Bhunten, padâ so lakèna. Paham, ghi? Ternyata hasil penelitian, arapa rèng binè' la andi' lakè, ma' ghi' lebur ka rèng lakè' laèn. Hasil penelitian adalah masalah ekonomi. Masalah ekonomi. Polana lakèna bâlânjhâna rang-korang malolo. Terros dâ' remma lebur, mon akang rowa, wah, ngoca' akang ka lakèna orèng, Ma'. Mon akang, engko' mènta pulsa èberri'. Mènta rèya èberri', mon tang lakè, wah, tèdung malolo. Kènga'è, Bu', ghi. Mon bâdâ orèng lakè' lambâ' aberri'ân pulsa ka sampèyan, kènga'è. Ghânèka kocèng. Napa? Kocèng. Kocèng jhâ' berri' dhingdhing, Bu'. Èghârâmma' sampèyan. Ghi? Paham, ghi? Kènga'è, sènga'. Pas bâdâ napa mènta'a èberri', ngono èberri'. Kènga'è. Kocèng. Ghi? Jhâ' bâ'na èdhingdhing, èghârâmma' sampèyan. Ghi? Bâjâ nèka ustad, makè ustad. Sènga', ghi? Kènga'è nèka. Sampèyan nèka, Bu', jhâ' lako jit-pangajit lakèna. Hasil penelitian, anapa ma' bânnya'an rèng lakè' matè kaadâ' ètèmbhâng rèng binè'? Anapa torè? È jhâman mangkèn nèka bânnya'an rèng lakè' matè kaadâ', Ma', ètèmbhâng binèna. Anapa polana? Polana rèng lakè' jit-ngejjit. Asoro abit ghâllu, binèna dâteng. Dâmma polè ngejjit, Ma', dek, sanèka ghi. Dhi-budhina jantongan matè. Andi' mènnya' anyar. Ollè dimma jârèya? Ngejjit, Ma'. Kabbhi sè ètanya'aghi. Mon sampèyan mellè kodhung anyar, tas anyar, sepatu anyar, soro jhâ' nya-tanya'an. Dhâddhi kènè' sèrè lakèna ghi. Masalah ekonomi, Bu', kèngèng, Bu', kalakowan kennèng tèro, rejhekkè ta' apa? Kalakowan kennèng tèro, rejhekkè ta' apa? Sapanèka, sampèyan jhâ' rèng mon ta' alako ta' andi' pèssè jhâ' pon sèra. Ta' bisa, Kèyaè, mon ta' alako ta' andi' pèssè jhâ' pon sèra. Mon pas mindset-è sampèyan nèka coma ghun ghânèka, mon alako andi' pèssè, mon ta' alako ta' andi' pèssè. Berarti mon nga' ghânèka cara berpikirna sampèyan, pastè sè palèng kaya tokang beca', sobbhu mangkat alako, maghrib baru pulang, tapè ta' ghi-soghi, Ma'. Nemmo nèka kèyaè alako, sampèyan. Pola bâdâ kèyaè ngala' landhu'ân, ghi. Bâdâ kèyaè dhâddhi tokang parkir. Rejhekkèna kèyaè jhâ' tanya'aghi, Ma'. Paham? Laèn mon kèyaèyan, bâ padâ, Ma'. Torè èbâlâna carana, sobhâna. Èbâlâna carana. Èlmona kèyaè pas angghuy, ghi. Abâ' tadâ' kèyaè alako, Ma', ghi. Mon kèyaè alako kassa' berarti ghi' ustad kassa', ghi. Ghi. Abâ' sampèyan. Bu sèra makèna orèng nga' panèka, ma' bânnya' nga' panèka. Mon bânnè kèyaè, sèra. Dhu, sampèyan ngonjhâng orèng nga' nèka 1000 lebbi nèka. Royot bhândhâ. Ghi. Sampèyan onèng ngajhi, sampèyan? Ah, torè nèka èlmona kèyaè. Kata Rasulullah, "Zayyinu buyutakum bis shalah wa tilawatil Qur'an." Hiasi rumah tanggamu itu dengan sholat dan membaca Al-Qur'an. Nèka rejhekkè dâteng dengan sendirinya. Abdhina andi' otang, Kèyaè, bârâmpa? 10 juta. Samènggu lonas, sampèyan. Ta' osa alako, ta' osa alako. Anga-anga, anga-anga. Ah, bhender, Bah. Tanya ka kèyaè, sampèyan. Panèka bhunten èlmo panèka. Sè ètemmo bi' ghulâ ghi' abit ghi' sampèyan nèka. Sè ètemmo polè. Èngghi, Ma'. Karena Rasulullah sapanèka. Mon pèngèn bahagia dunia akhirat rumah tanggamu itu, zayyinu buyutakum bis shalah wa tilawatil Qur'an. Hiasi rumah tanggamu itu dengan sholat dan membaca Al-Qur'an. Sampèyan andi' otang 10 juta, torè bârâna. Marè sobbhu sampèyan ngajhi. Samènggu bhâi, Ma'. Ngajhi napa, ngajhi napa bhâi. Sè pentèng istiqomah. Pertama niat, abdhina ngajhi, ya Allah. Pertama niat lillahi ta'ala. Lillahi ta'ala. Sè nomer dua niat, ya Allah, abdhina maca Al-Qur'an panèka polana niat kalabân barokana Al-Qur'an, terro majârâ otang 10 juta, samènggu lonas. Bâgi angangem, sampèyan. Cora' ta' maso' akal. Bâ, coba ghâllu. Jhâreng sampèyan pèkkèrra ghi' ta' yakin, ta' bisa mon ta' alako. Coba. Dhâbuna Allah neng Al-Qur'an panèka, "Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard." Itu janji Allah dalam Al-Qur'an. Seandainya dalam lingkungan itu, seandainya dalam keluarga itu amanu wattaqau, orangnya beriman dan bertakwa kepada Allah, lafatahna 'alaihim barakatim minas sama'i wal ard, akan Saya muncratkan rahmat, rezeki èpamuncrat dâri langngè' bân èpakalowar dâri bhumè, seandainya dalam rumah tangga itu amanu wattaqau, beriman dan bertakwa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghânèka èlmona kèyaè. Sanèka. Coma karna sampèyan pagghun, mon ta' alako ta' andi' pèssè, ta' bisa. Pas ta' ècoba sampèyan, coba, Ma'. Bâdâ orèng nèka ta' parcajâ, Ma'. Terakhir nèka, samennit, Bu, samennit. Kaulâ panas pon nèka, hi. Ma' korang lebbi la. Nèka pon la sajhâm satengnga pon. Ghi. Bâdâ orèng ta' parcajâ jhâ' rejhekkè dâri Allah. Rejhekkè dâri Allah ta' parcajâ. Napa can lako? Kèngè'è can ghulâ ghellâ' kassa. Kalakowan kennèng tèro, rejhekkè ta' apa? Ta' padâ. Ghulâ berri' conto ollè ghi. Bâdâ na'-kana' kènè' è dinna' asakola madrasah neng Sabilul Muttaqin. Kelas 2 madrasah. Binè', ongghâ ka'-bungka'an, nèko ghun conto. Ongghâ ka'-bungka'an na'-kana' binè' madrasah. Ta' kato'an. Bânnèng-nèng jhândhi, nèko ghun conto. Jhândhi rusu ghâllu ta' kato'an. Ètemmo sa ustad, yâ. Ustad sè ngajhâr kanto, sèra nyamana? Sèttong, bi, sèttong sèra. Conto. Tad sèra. Nah? Tad Asis. Kamma orèngnga? Tad Asis. Kamma la Tad Asis. Bânnè ta' èpongghu ka attas panggung kèng ghun conto, Ustad, saporana. Nèka bâdâ orèng ta' parcajâ jhâ' kalakowan kennèng tèro, rejhekkè ta' padâ. Sè manjheng kèng Tad Asis ghi. Saporana, Ustad, conto ta' napa, Ustad, ghi? Ghi, malè ta' koros sampèyan. Jhâ' 40.000, ma'. Dhi-budhina ètemmo Ustad Asis, na'-kana' morèdda, santrè, ongghâ ka'-bungka'an, binè' ta' kato'an, ma'. Pegghel Tad Asis, "Adhu, Bhing, Bhing, ma' ongghâ ka'-bungka'an, mon sala ta' kato'an, dhâggi' loka, toron, toron, toron." Pegghel jârèya Tad Asis, ma'. "Toron, ghighiri, ma'." Toron na'-kana', ma'. Begitu toron na'-kana' nèka, pas Ustad Asis ngala'aghi pèssè. "Ya', Bhing, pèssè, Bhing. 20.000. Molè, molè. Kabelli kato' dâ' issa." Makè dingngaghi ghellâ'. Molè, kabelli kato'. Molè jhâ' nyamana na'-kana' kènè', ma'. Ollè pèssè 20.000 pèra'. Makè èghighiri, pèra'. 20.000, 20.000, 20.000 pèra'. Sampè' dâpa' ka romana, ma'. Temmo so embu'en, embu'en. Bâ, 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 bâ. Ollè dimma pèssè 20.000, bâ? Èberri' Tad Asis, Bu. Ma' pas bisa berri' pèssè ka, bâ? Iyâ, engko' ongghâ ka'-bungka'an, ro, Bu. È dimma? È adâ'na madrasah. Terros, engko' ta' kato'an, Bu. Dhu ètemmo Ustad Aziz, engko' sro-terro nè ghighi nè. Terros, pas èberri' pèssè engko' 20 èbu. Yâ, 20 èbu molè, kabelli katho'. Pas embu'en mèkkèr, Ma'. Ah, eppa'na bâ'na samènggu sakè' ta' alako, yâ. Ajhi kasdam. Apa kasdam, Bu? Kasap dhâmmang. Mon bâ'na ka-bhungka'an ta' kataon lè 20 èbu, apalagi saya yang lebih jumbo. Embu'en terro nèro, Ma'. Bâ' kèdingngaghi ghâllu. Terro ollèya pèssè 20 èbu. Lha, pas ngoca' embu'en, bâ' jhâ' ghun karo conto panèka, Ma'. Embu'en, Bhing. È ka-bhungka'an dimma? Wa', è adâ'na madrasah, Bu. Lu engko' terro nyoba'a. Engko' terro ollèya pèssè ghi' 20 èbu. Can sè embu'. Ghu ta' mangkat ongghu, Ma'. Bâ' sè andi' ghellâ' marèn pas ghellâ', ghi. Mangkat sè embu' panèka, Ma', soalan. È dimma, Bhing? Arowa, Bu, ka-bhungka'an è adâ'na kantor madrasah. Ghu ta' ongghâ-ongghâ embu' panèka, Ma'. Ongghâ-ongghâ ka-bhungka'an kèng terro pèssè 20 èbu, kalabân sarat sè padâ, padâ ta' kato'an. Mangkèn ghâllu. Apa yang terjadi begitu dâpa' ka attas embu' panèka? Ternyata embu' dâpa' ka attas pas sanèka, "20 èbu marèna, ghi. 20 èbu." Pas sè pèkkèrra, "Mon tang ana' ollè 20 èbu, apalagi saya yang lebih jumbo." Nah, can sè embu'. Ternyata Tad Aziz ta' lem kalowar, Ma'. Ini luar biasa ini. Sè èdhânto Tad Aziz ta' lem kalowar. Pas embu' ngoca', "Ya Allah, abdhina enga' dhâbuna Rasulullah, 'Ad-du'a'u madlum mustajabah.' Doanya orang teraniaya akan selalu dikabulkan olehmu, ya Allah. Lakè dân ghulâ samènggu ta' alako sakè', ya Allah. Pajhâlânnaghi Tad Aziz è bâbâna dân ghulâ." Ghun marè ngoca', kalowar Tad Aziz, Ma'. Èkabbhuli bân Allah, Tad Aziz pas kalowar. Ngejjhit, Ma'. Boh, apa obâ nyana Tad Aziz? Cuman karena Tad Aziz nèka cerdas, Ma'. Bâdâ bur-lebur è attas. Ajhâlân lèma ta' tolè, Ma'. Lèma ta' tolè, sembiyol-siyolan. Pas neng-neng bân ka-bhungka'an. Embu' pèrak. 20 èbu marèna. Embu'. Cuman karena Tad Aziz nèka cerdas, bânnè èpatoron, Ma'. Ghi' aroko' ghâllu. Bâdâ bur-lebur è attas, paghi' èpatoron. Embu' pegghel. Engko' la ghellâ', Tad, ma' ta' èpatoron. Pas jhit mangejjhit, Ma'. "Aku, bâdâ bâ'ân, Bu', yâ." Sambi ètoding, pas ghi' nyanyè ghâllu, Ma'. Ènyanyè sè Tad Aziz. Cè' neng pènter Tad Aziz nèka. Nyanyèna sanèka, sambi ètoding, "Di sana tempat lahir beta." Ghighir sè embu'. Mara jhâ' co-roco patoron. Dhi-budhina èpatoron, Ma'. "Toron, Bu', toron, Bu'. La towa, la dhaplok, la kèro', toron." Toron embu', Ma'. 20 ribu sè peddhâng. Cuman Allah punya kehendak lain. Pas Tad Aziz makalowar pèssè, Bu'. "Ya, Bu', pèssè, Bu'. 2 èbu. Molè, Bu'. Kabelli silet, Bu'. Cokor, Bu'. Nako', eh." Ya, jadi, ada. Nèka bânnè ressem, Ma'. Kalakowan kennèng tèro, rejekkè ta' padâ ghuruna rejekkèna ta' padâ sopèrra rejekkèna ta' padâ kèyaèna rejekkèna ta' padâ rèng tanèna rejekkèna ta' padâ sè ghi' buru, ana' ongghâ ka bhungka'an, embu' ongghâ ka bhungka'an, rejekkèna ta' padâ. Sè ana' ollè 2 èbu, ollè 20 èbu soro kabelli katho', embu' ollè 2 èbu soro kabelli apa lagi? Duh, la, pon lesso, lesso ghulâ. Cokop, Bu', ghi? Ngartè ceramah ghulâ, Mbi'? Dâpa' ghân ka'emma? Silet, yâ. Sè èkèrènè silet, sè èkèngè. Nèka berarti ghulâ sajhâm satengnga gagal ceramah ghulâ. Ghulâ acaramah nas-panas nèka, Bu'. Sè terro sampèyan ta' panas, sè kodhu model nga' nèka ceramah ghulâ nèka. Kodhu sowara gelegar, kodhu sanèka. Malè sampèyan semangat, nas-panas. Ternyata sè èkèngè ghun silet. Ghulâ ghâbâtèr tako' panjhennengngan ghubâr palèman ka dâlemma, ètanya'aghi bân lakèna. "Lè', hadir ka pangajiân, Lè', neng Sabilul Muttaqin." "Iyâ, Ka'." "Sapa sè ngèssè?" "Wa', ma' Kètorèk dâri Jung Cacang Mekkasèn." "Apa èssèna?" "Silet, Ka', silet." Bânnè ghânèka, ghi? Nèka ghun conto, ghi? Enga' jhâ' enga' kèngè'è ghânèka. Mon sampèyan pagghun enga', ghulâ ghâbâtèr, tako' taon dâteng kanto ngonjhâng ghulâ polè pas èjhulugi, "Ya' ma' Kè Silet dâteng." Ampon cokop sè ka'dinto saporana, Kèyaè. Abdhina nyo'on sapora. Dâ' para bu nyaè, ta' langkong saporana para ustad, saporana. Moghâ-moghâ èparènga sehat walafiat, ghi. Moghâ-moghâ panjhennengngan sadhâjâna jhughân èparènga sehat walafiat. Dan kaulâ nyo'ona sapora manabi bâdâ hal-hal sè korang parjhughâ. Du'a ghânto, Kèyaè. Èngghi. Dhâddhi ta' langkong ngèrèng kita tutup kalabân bacaan du'a, ghi. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalatika wa azimi sultanik. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Shalatan tunjina biha min jami'il afat. Wa taqdi lana biha ya Allah min jami'il hajat. Wa taqdi lana biha ya Allah min jami'il hajat. Wa tutahhiruna biha safat darajat. Wa tuballighuna biha aqsal ghayat min khatar hayati ba'dal mamat. Allahumma rzuqna mutaba'atan Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam awwalan wa akhiran wa zahiran wa batinan wa qaulan wa fi'lan wa ta'atan wa ibadatan wa amalan shalihan ba'dahu. Allahumma ahyina bil iman, wa amitna bil iman, wansurna bil iman, wa adkhilnal jannata ma'al iman. Allahumma tsabbitna ma'al iman, wa ahribna dunya ma'al iman. Allahumma iftah alaina abwabal khairah, wa abwabar barakah, wa abwaban ni'mah, wa abwabar rizqi, wa abwabal quwwah, wa abwabas sihah, wa abwabas sihah, wa abwabas sihah, wa abwabas salamah, wa abwabal jannah. Allahumma afina min kulli bala'id dunya wa adzabil akhirah. Allahumma azwajina wa dzurriyyatina wa qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa adkhilnal jannata ma'al abrar. Ya Aziz, ya Ghaffar, ya Rabbal alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Rabbana taqabbal minna du'ana bi barakatil Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.